Sapa jenitan ba ati nuan? Aku nadai nadai apa apa hubungan enggau iya. Aku just baka kawan biasa aja. Aku dating kejap gia kitu tang nadai sik lebih ari nya hubungan kami. Making history tonight as the first K-pop boy band to perform at the AMAs. What does that mean to you as a group? Mayuh orang ngumbai kami tu baka mua China, Korea. Ukai tu semina kami tu Iban Tulin ari menua Seratau mega ga ke nya semua sama. Aku ke nanya nuan, mayuh mayuh bansa, bansa ni ti paling kanji ba dunia tu ba penemu nuan? Pemayuh mayuh bansa muka peda aku tu bansa tambi ti mayuh kanji peda aku ba dunia tu nadai seh bansa bukai kala kanji baka sida iya deh. Tak tau kutung ini ragu nadai dia. Tak tau tuntung ini ragu nadai dia. Nuan lah. Anu ke bakal nguntik-nguntik aku. Nama nasi tu utai orang diketik nuan. Tak engka tu ini ragu nadai dia. Tak tau tuntung ini ragu nadai dia. Mayuh-mayuh kedai makai, kedai makai ni ti paling sedap ba nuan. Meh mayuh tebal ku sungai ba area ba makai ba Sinawan din. Best meh dia emm sama kitu aaa laban dia mayuh sai mayuh babi panggang mayuh dia manuk panggang ngiti bala lebih. Ii cali peda dek aku tu peda dek enda ko ku nemu berenang peda dek kitu aa ku tujuan tu peda dek peda emm rau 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 ya bot meh linau street ei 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 amai acha ko gila gila ei kitu jaga jaga. Sponsor makai lo. Peda bro. Sorry bro nadai budget ku. Akia siku tu makai chakui udah expired. Nya iya beli baka nya. Peda ne ulah iya. Kas aku deka meri kita tong biru tang kita mesti ngundi aku. Tong biru belama-lama. Kami enda beguna tong biru jalai tu gaga. Peda ne. Nadai mansang menua kami tu dipegai nuan. Diumum enggau pemenang indu paling sundal di dunia, Miss Philippines. Indu paling sundal kali. Hah? Nya patut. Haa.